CRPF along le ilitum aphan patta nangpi, nangpipetik ilitum sangse. Ilitum sangse, ilitum sangse. KSA long live, long live, long live. KSA long live, long live, long live. CJDP long live, long live, long live. Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. KSA long live, long live, long live. CJDP long live, long live, long live. KSA Lower Haflong Unit long live, long live, long live. KSA Haflong Unit long live, long live, long live. KSA Upper Branch Committee long live, long live, long live. KSA Upper Branch Committee long live, long live, long live. KSA Dordoni Branch Committee long live, long live, long live. KSA Kangti Raha Branch Committee long live, long live, long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Align edo mo, align, align. Ya, son lo ya, line nam di, line chilam. Labangso bike rally kedeng pon nangkok ma puke nelitum ajak dingtui pen labangso kachingvai do. Lapen nelitum pini labangso akaprek asai le nelitum kedeng pon kali. Ladak under Dhansiri constituency arlo nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA ropho do. Lake number 1 abangke KSA Upper Dillaji Branch Committee, lapen number 2 abangke KSA Kakuti Ronghang Branch Committee, lapen number 3 abangke KSA Doldoli Branch Committee, lapen number 4 abangke KSA Upper Ham Unit, lapen number 5 abangke KSA Lower Habian Unit. Labangso ropho alanglitum President lapen Secretary kedo-an alangtum chingrumsi labangso Dhansiri arlo non ove kimi atum aphan ilitum kosonsi kecharli aphrang kepon nangjima, non ove kimi atum aphan kosonsi ara raki ahormu mate hor pen chenglok cigarette doma ilitum kecharli kosonsi kemeji lahai drugs angton kepairi pon ma ilitum isi jakong dak ropho chingrumpet pen jakong kachepharang labangso a-bike rally kedeng pon nangkok ke nelitum pinan dak Karbi Lo Charli Asong mate KSA klembangphu bangphi atum ke-ongdung nelitum nangchetonglo lapen laso bike along pinan nelitum ke-expect ponji nelitum 120 ba 25 ne a-bike ahum bang pini chetong ponlo. Lapen neli kipudun abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan nelitum kachiningri ponji dak ka Dhansiri constituency arlo KSA klembangphu bangphi ariso ejang songjapo songjapi ahin pen kachiningri pon kangtung abangke nelitum langdam pulo tangte, dak Dhansiri constituency pulo tangte nelitum kahelo o kali, nelitum kedamtang kedo-an a-meeting, amei meeting along nelitum KSA amei meeting along nelitum pu ponbom social media along. Sitame neli pini kipu puthot kipudamji mate kachiningri ponji abangke dak Dhansiri arlo langdam pulo tangte nelitum dak ke kecharli ta kavedet pu kali, nelitum dak kethekthedet pu ta kali, dak ke-ongdung ariso ejang atum pinan kethek kere mate educated sitame dolo. Bonsitame non puta nelitum dak Dhansiri constituency arlo ke BJP sorkar le vangta, Congress sorkar le vangta nelitum voreng avarsai sitame ke kelongdun thekdam longle. Hala abang ta ilitum isi ningduk asonsi nelitum pini chepaklang ponlo. Lapen neli kipudamji abangke Dhansiri homosti arlo ilitum akesung pulo tangte ilitum kadokave Karbi Anglong arat, dak Dhansiri arat kedo-an sitame abangphutin kethek keding pen chenglok dak riso ejang do-an, sarpi sarpo, pei phurun po phurun do-an sitame chinilo. Ilitum dak Dhansiri arlo kesung pulo tangte kopilo nonke ilitum DCRF lapen PRF labangso alongle pulo tangte dak ke pi apotsi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council akhei Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan kachorongdun nangkok abangke pini nelitum kepudam angtum abangke ha dak Birla Gate pen vangpo ho Hapjan Aryap pen an abangke pura right side abangke ha Dordoli an abangke lake DCRF lapen PRF alongle si do. Labangso alongle aphan me, alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang kedamtang sitame dak Upper Hapjan Apathua along klam along alangli mass joining BJP along sitame ke-ongdung amuluk along alangli lamchak chipiponlo, alangli lamchak kachipi ateng hadak pulo tangte dak prapjin pen dak Dhansiri PRF DCRF alongle ke prapjin pen ladak patta piponpo lapen dak abangke permanently dolongpo pusi alangli dak Dhansiri arat a-Karbi kedo-an dak PRF DCRF kedo a-Karbi kedo-an aphan sitame alangli ning patheponlo. Sitame labangso alamthe alangli kachechak abangke nelitum mesenlo. Sitame alangli komantusi nelitum aphan labangso patta nangkepiponpo puta hala abang ta nelitum arju nangkokpo. Lapen langdam lonang, ilitum dak Dhansiri arlo patumi hes sitame alanglitum kachinghon nai atum dok kehai Doctor Tuliram Ronghang sitame non Dhansiri arlo tumi hes sitame Hemari Bey arong along sitame alangli BJP mass joining amei padodamlo. Halabangso amei along sitame lason thakthaksi dak Dhansiri ala Hemari Bey arong arat ke-ongdung bang 500 bang 1000 arat along patumi hes sitame chechak kanglo je DCRF PRF alongle ke neli ke chiniledet tangho. Hala cha patumi nelitum news along nelitum video along thekdam longlo, kadokave ta arjulonglo. Tame chiniledet kali, alangli sitame dak ke-ongdung apor pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari Doctor Tuliram Council along sitame alangliphan memorandum sitame batai batai pidamlo. Sitame alangli bang patumi pudamlo, neke chiniledet sitame chini asonte aphrang pen pi-etpo pusi alangli pudam. Sitame labang ke alangli chini peme pusi nelitum pudam. Lasi neli kachoningri angtum ke prapjin pen lak DCRF PRF dak Dhansiri Karbi kesung krung non keduk kesung krung dak kadokave sitame alanglitum te Karbi kedo-an sitame isi attention alongsi dola, alangli prapjin pen alangli patta kepi aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen neli pudam kangtung isi kachoningri dam kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan dak kedamtang Upper Hapjan Pathua along klam, Upper Hapjan field along alangli mass joining BJP along sitame dak hadak ke-ongdung arat hala dak ta ningje kanglo. Je dak arong arat, dak Hapjan arat akesung akeduk ke nelitum memorandum isi alanglitum gaonbura atum pen memorandum isi tokjir pen pajir dolo, hadak rat ahongjai along alangli ke lamchak ketekang lata isi lo je non prapjin pen ring abangke 100 piece aring nangpidampo pusi halabang ta nangchak kang. Bonsitame laso ring ta alangli ta non an ta nangchepaplengple. Alangli ta non ta dak amonit alangli a-worker sitame nangchetoite halabang ta ilitum thekdam longle. Lasi neli kachoningri abangke jongsi labangso aring jongsi pi pulo tangte ke-ongdung arat, Dhansiri arat abangke, ke-ongdung ke Hapjan area abangke, ke-ongdung arat atum kedukdet a-Karbi atum ke, ke-ongdung atum ke langtuk alangsi kejun nang, ke-ongdung atum ke dong alangsi lang kachinglu nang. Halahai abangke neli kachoningri abangke jongsi ring 100 nangpi pulo tangte kedo atum aphan ke neli pilongle pusi neli alangliphan choningrilo. Lapen komat hem ring kedotang aphan pinangne lapen pilongle lapen kavepin kavepin dak arong pen alangtum vijit nangpo ba nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame konama dak ring kedo, konama ring kave, konama halahai abang ta neli thekdam long, lasi kavepin kavepin abangsi laso ha atum aphan tongsokot pen nelitum, nanglitum media akhaipo lapen akhaipi nelitum labangso under 19 nong Dhansiri constituency arlo KSA klembangphu bangphi mate songjapo songjapi kedo-an ariso ejang atum pini labangso Dhansiri arlo chingrumsi nelitum dak ke Dhansiri arlo Karbi Lo Charli Asong mate KSA Lumding Road aro dak under Dhansiri constituency arlo ro pho do. Laso organize along nangtum aphan nangchetongdun apot aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong dak branch lapen unit pho abitung kedo-an ahin pen nanglitum aphan kevang apot aphrangsi kachoro pajirlo. Pini tame pini labangso bike rally ajai mek along nanglitum tongsekot pen nangchetongdun thek apot, lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong jasemet pen la 19 lakha kresirkep Dhansiri arlo keparlo, labangso keparlo along nelitum Karbi Lo Charli Asong aro arim mane branch nelitum ro pho do, la ro pho chingrum pen pini nelitum ladak Sirvomu Patu aklam pen ha Dhansiri ahithi an nelitum pi apotsi pini labangso bike rally do dam nangkok ma pulo tangte sonni aphuthak lo nelitum ison mangi lalo. Jasemet pet pini nelitum Dhansiri ahavar along ahomosti along langdam pulo tangte phan pharo isi angbong ke phan phokep ke kaprek kaprek akhei atumsi dak along chobochedunlo. Phan phokep abang ke Karbi akhei atumsi bochelo. Bonsitame la phan phokep along jasemet pet Karbi akhei atum kedo barim atum abang ke phan phlikep ke lake DCRF, PRF si parlodet. Phan kep angbongsi NC along Karbi atum dolong chot. Lasi labangso ahavar along ke jasemet pet pini penap ningkan phokep throkkep pule kedo kali, Karbi Anglong district ta kimke ako aphrang pensi nelitum labangso arong, labangso ahavar nelitum dolo. Pini pen neli pen lakha dam pulo tangte ove throksi an nelitum labangso ahavar along dolo. Bonsitame neli pen ove throksi lo pulo tangte dak ke ningkan pharo thom abat ta dopo. Bonsitame pini arni alam abang ke nelitum aphan abang ke thirthip kedo adim anta pini arni abang nangpithekthe, lapen nelitum ning dukpik, lasi kevangjilang apor sitame nelitum aphan la kedo thirthip adim nelitum aphan nangpithekthe pulo tangte nelitum kaprek prekjek atame nelitum sesong pon nangkokpo. Pi apot ma pulo tangte asorkar tin le Karbi Anglong Autonomous Council chari sita, Congress le nangchari sita, ASDC le nangchari sita, non BJP le nangchari sita, jasemet pet Karbi dak Dhansiri ahavar along Karbi kedo ahavar along ke kachingthur amo pen chenglok, voreng varsai punoi, ajar ahin tame nelitum aphan abang ke ekelang rop ekelang pho mate pi pateng po pateng sason nangkevi pinak apotsi nelitum ningkan throksi kera thom chechak alo. Lasi pini pen ke nelitum Dhansiri ahavar along kedo barim a-Karbi atum ta pini pen nelitum chechak chelo. Nelitum kelong nangji ateng, kachingthurdun nangji ateng, kedo longji, kedo kethakji ateng pen nelitum nangpadolong nangpo. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Upper Hapjan along alangli kevang, halaso ahut nelitum dengnulo, chorolo, alangli nelitum havar kevang chengpo, alangliphan nelitum chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pining pen ningkan throksi kera thom pleng-etlo. Bonsitame ningkan throksi kera thom pen pleng-et aphi ladak CEM abang ko-an ne khi-etlo, dam-etlo, ko-an ne sorkar atum Congress ta nangcharilo, ASDC nangcharilo, bonsitame halabangso EM CEM kedambomlo, vangbomlo, bonsitame alangli Dhansiri ahavar Karbi akhei aphan alangli kachinghon do pu dak abang ke ilitum ta thektheklonglo. Halabangso alangli dak Hapjan along alangli henlo dak Karbi area along, Karbi kedo ahavar along, Dhansiri ahomosti arlo kona kona ne dam thai thaipo. Bonsitame Karbi ahavar along kevang cheng pulo tangte Doctor Tuliram Ronghang henlo. Lasi alangliphan sitame hadak lamtang pi ateng pen dak DCRF nangpi pipo, longle patta puthimi akemang pen longle patta nangpipo, kachingthur avarsai nangpipo, ring well nangpipo, penang an alangli halabangso arni alangli lamchak tekang. Alangli kaningje ke, neli ke kechaklo pulo tangte akhli dakli pusi pu. Lasi nangli jongsi Dhansiri arat akesung akeningri aphan pajokji, nangli langji pulo tangte aphrangsi nangli kechak chot abang chokche. Nangli aphrangsi la kechak tang abor abang nangli akhilo pulo tangte Dhansiri arat akesung akeningri pen jokpo, lapen kejok arni lo pulo tangte nelitum Dhansiri arat, a-Karbi arat pensi nangli kengri vang pen nangliphan mir alek nangpaiji. Chokma.